Iyi nama yateguwe, ikaba yateguwe n'ikigo kijejwe kwegeranya amakori OBR hamwe ni Banki Nkuru ya Repubulika y'u Burundi. Abatumire bakaba bari abasanzwe bajejwe kumenyekanisha ibidandazwa, babikora ku rwego rw'abajejwe kuvyinjiza, abadandaza bajejwe kuvyinjiza. Yari igamije gusigurira neza abo bajejwe kumenyekanisha ibidandazwa uruhara rwabo mu kumenyekanisha ivyo bidandazwa, kugira ngo bifashe ikigo OBR hamwe ni Banki Nkuru y'igihugu kumenya yuko amafaranga mvamakungu yatanzwe kugira ngo ibidandazwa vyinjire ko vyinjiye vy'ukuri. Aho rero ni kugira ngo dushikirize ingingo nshasha zigenga abo badandaza baciye kuri abo babamenyekanishiriza ivyo bidandazwa, byose biciye muri ubwo buryo bwa none bwashyizweho kugira ngo bufashe Ibanki Nkuru y'igihugu gukurikirana ku mwanya ibikorwa byo kwemerera abadandaza kuzuza urupapuro rwerekana yuko bifuza kuzana ibidandazwa, hamwe n'amabanki yo yafise uruhara rwo kuzuza amafaranga yarishwe, hamwe na ikigo kijejwe kwegeranya amakori coco naco kijejwe kwerekana ko ivyo bidandazwa vyinjiye. Ubwo buhinga nabwo bukaba bwatanguye gushyirwa mu ngiro ku itariki 15 z'ukwezi kwa Kigarama umwaka w'2021. Muri ivyo rero, icyari cyatumye ubwo buhinga bujaho hari yuko mu gushaka kuzana ibidandazwa yabikora ukwiwe, bigatuma Ibanki Nkuru y'igihugu canke ikigo kijejwe kwegeranya amakori badakurikirana neza ico kidandazwa kuva umudandaza aciyumvira kukizana gushika agishikane, yongera atanga amakori. Hanyuma ikindi cyari cyatumye ubwo buhinga bujaho hari kugira ngo ibiharuro vyegeranywa n'ibisata bitandukanye ku bijanye no kwinjiza ibidandazwa bibe bimwe, kubera ko bizoba vyaciye mu ubwo buhinga bwa none, uwo ari we wese ashobora kubona ubwiwe ari aho sanzwe yicaye wenyene. Hama ikindi nacyo cyari cyuko amafaranga mvamakungu yatangwa, yaba yatanzwe ni Banki Nkuru y'igihugu canke ayatanzwe n'amabanki y'ubudandaji, yashobora gukora kuco atasabiwe. Nk'umudandaza agasaba kwinjiza ikidandazwa c'imiti, akaca aronka ayo mafaranga mvamakungu kugira ngo azane imiti, mugabo ugaca usanga yaciye azana ikindi kitari iyo miti. Ubwo buryo rero bwarabayeho, burakora, mugabo tugiye gukurikirana neza ukuntu abo bajejwe kumenyekanisha amakori cyangwa ibyo bidandazwa byinjiye batuzuza ahantu hose hategerezwa kuzuzwa, kugira ngo bifashe Ibanki Nkuru y'igihugu gushobora kubona yuko amafaranga mvamakungu yatanze ibidandazwa byayo byinjiye.